مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سأقدم لكم 100 فعل مصرفة للمستقبل. كيف سأقول سأحب، سأكتب، سأقرأ، سأتعلم، يعني مجموعة من الأفعال. وسأطرح أسئلة، وسأقدم أيضا الفعل في المصدر. مثلا هنا aimer نضيف فقط ai. j'aimerais. إذا حاولوا أن تركزوا معي في هذا الدرس، فهو مهم جدا للتكلم باللغة الفرنسية. وسأطرح بعض الأسئلة وسأبدأ الدرس. مثلا manger الفعل manger يأكل. إذا أردنا أن نقوم بتصريفه إلى المستقبل ونقول سآكل، إذا ماذا سأقول؟ إذا سأقدم لكم في هذا الدرس 100 فعل مصرف إلى المستقبل. إذا ماذا سأقول إذا أردت أن أقول سأأكل؟ هناك فراغات يجب ملؤها. إذا اكتبوا الجواب وأنا في آخر الدرس سأجيب إن شاء الله بإذن الله. قلنا aimer، j'aimerais، سأحب، j'aimerais، سأحب. الفعل boire، je boirai، سأشرب. إذا قلنا je boirai تعني سأشرب. je boirai، je boirai. الفعل dormir ينام، سأنام سنقول je dormirai. دائما فقط نضيف ai. je dormirai، je dormirai، je dormirai. سأنام. ركزوا معي، سأطرح بعض الأسئلة. aller، gérer. هذا الفعل شاذ، أي أنه يخرج عن القاعدة. gérer سأذهب، gérer، gérer. الفعل venir يأتي. je viendrai سآتي، je viendrai سآتي، je viendrai سآتي. dire يقول. je dirai سأقول، je dirai، je dirai، je dirai. faire يفعل. je ferai سأفعل، je ferai، je ferai، je ferai. voir يرى. je verrai سأرى في المستقبل، je verrai، je verrai، je verrai، je verrai. savoir يعلم. je serai، je serai سأعلم، je serai، je serai. pouvoir يستطيع. je pourrai سأستطيع، je pourrai، je pourrai، je pourrai. vouloir يريد أو يرغب. je voudrais سأرغب، je voudrais، je voudrais، je voudrais. prendre يأخذ. je prendrai سأخذ، je prendrai، je prendrai. donner يعطي. donner، donner. je donnerai سأعطي، je donnerai، je donnerai، je donnerai. écrire يكتب. j'écrirai سأكتب، j'écrirai، j'écrirai سأكتب، j'écrirai. lire يقرأ. je lirai سأقرأ، je lirai، je lirai، je lirai سأقرأ، je lirai. parler يتحدث. je parlerai، je parlerai، je parlerai سأتحدث، je parlerai. comprendre je comprendrai سأفهم، je comprendrai، je comprendrai. apprendre يتعلم. j'apprendrai سأتعلم،
j'apprendrai, j'apprendrai, j'apprendrai. Partir, يغادر أو يرحل. Je partirai, سأرحل. Je partirai, je partirai, je partirai. Rester, يبقى. Je resterai, je resterai, سأبقى. Je resterai, je resterai. Arriver, يصل. J'arriverai, سأصل. J'arriverai, j'arriverai. Sortir, يخرج. Je sortirai, سأخرج. Je sortirai, je sortirai, je sortirai. Entrer, يدخل. J'entrerai, سأدخل. J'entrerai, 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 j'entrerai. Regarder, يشاهد. Je regarderai, سأشاهد. Je regarderai, je regarderai, je regarderai, je regarderai, سأشاهد. Écouter, يستمع. J'écouterai, سأستمع. J'écouterai, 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 j'écouterai. Attendre, ينتظر. J'attendrai, سأنتظر. J'attendrai, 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 سأنتظر. J'attendrai. Penser, يفكر. Je penserai, سأفكر. Je penserai, je penserai, je penserai, سأفكر. Je penserai. Aider, يساعد. J'aiderai, سأساعد. J'aiderai, j'aiderai, j'aiderai. Regretter, يندم. Regretter. Je regretterai, سأندم. Je regretterai, je regretterai, je regretterai, je regretterai, سأندم. Oublier, ينسى. J'oublierai, سأنسى. J'oublierai, j'oublierai, j'oublierai. Travailler, يعمل. Je travaillerai, سأعمل. Je travaillerai, je travaillerai, je travaillerai. Voyager, يسافر. Je voyagerai, سأسافر. Je voyagerai, je voyagerai, je voyagerai, سأسافر. Chanter, يغني. Je chanterai, سأغني. Je chanterai, je chanterai, je chanterai, سأغني. Courir, يركض. Je couris, سأركض. Je couris, سأركض. Je couris, je couris. Nager, يسبح. Je nagerai, سأسبح. Je nagerai, je nagerai, je nagerai, سأسبح. Skier, يتزلج. Je skierai, سأتزلج. Je skierai, je skierai, je skierai, سأتزلج. Jouer, يلعب. Je jouerai, سألعب. Je jouerai, je jouerai, je jouerai, سألعب. Gagner, يفوز. Je gagnerai, سأفوز. Je gagnerai, je gagnerai, je gagnerai, سأفوز. Perdre, يخسر. Je perdrai, سأخسر. Je perdrai, je perdrai, je perdrai. Acheter, يشتري. J'achèterai, سأشتري. J'achèterai,
j'achèterai. J'achèterai, c'est أشتري. Vendre, يبيع. Vendre, يبيع. C'est أبيع. Je vendrai. Je vendrai. Je vendrai. C'est أبيع. Je vendrai. Rencontrer. يلتقي. Je rencontrerai. Je rencontrerai. Je rencontrerai. C'est ألتقي. Je rencontrerai. Inviter. يدعو. J'inviterai, c'est أدعو. J'inviterai. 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 Visiter. يزور. Je visiterai. سأزور. Je visiterai. Je visiterai. Je visiterai. سأزور. Étudier. يدرس. J'étudierai. سأدرس. J'étudierai. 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 سأدرس. Enseigner. يعلم. J'enseignerai. سأعلم. J'enseignerai. سأعلم. Cuisiner. يطهو. Je cuisinerai. سأطهو. Je cuisinerai. Je cuisinerai. Je cuisinerai. Se réveiller. يستيقظ. Je me réveillerai. Je me réveillerai. Je me réveillerai. سأستيقظ. Se lever. ينهض. Je me lèverai. سأنهض. Je me lèverai. Je me lèverai. Je me lèverai. سأنهض. Se coucher. ينام. Je me coucherai. سأنام. Je me coucherai. Je me coucherai. سأنام. Se doucher. يستحم. Je me doucherai. Je me doucherai. Je me doucherai. Se raser. يحلق. لحيته مثلا. Je me raserai. Je me raserai. Je me raserai. Se peigner. يمشط شعره. Je me peignerai. سأمشط شعري في المستقبل. Je me peignerai. Je me peignerai. Je me peignerai. سأقص شعري. Je me couperai les cheveux. Je me couperai les cheveux. Je me couperai les cheveux. سأقص شعري. Je me couperai les cheveux. S'habiller. يلبس. Je m'habillerai. سألبس ملابسي. سألبس. Je m'habillerai. Je m'habillerai. Se déshabiller. Se déshabiller. يخلع. يخلع مثلا ملابسه. Je me déshabillerai. سأخلع ملابسي. Je me déshabillerai. Je me déshabillerai. Je me déshabillerai. سأخلع ملابسي. Je me déshabillerai. Se chausser. سألبس حذائي. Se chausser. يلبس حذاءه. Je me chausserai. سألبس حذائي. Je me chausserai. Je me chausserai. Je me chausserai. Se déchausser. أي يخلع حذاءه. Se déchausser. Se déchausser. Se déchausser. Je me déchausserai. سأخلع حذائي. Je me déchausserai. Je me déchausserai. Je me déchausserai. عند الاستحمام تقوم بتجفيف نفسك. Se sécher يجفف نفسه. Je me sécherai. سأجفف نفسي. Je me sécherai. Je me sécherai. Je me sécherai. سأجفف نفسي. Se sécher يجفف نفسه. Se détendre يسترخي. Je me détendrai. سأسترخي. Je me détendrai.
Je me détendrai. Je me détendrai. سأسترخي. Je me détendrai. Se reposer. يستريح. Je me reposerai. سأستريح. Je me reposerai. Je me reposerai. Je me reposerai. Se promener. يتجول. Se promener. Se promener. Je me promènerai. سأتجول. Je me promènerai. Je me promènerai. Se trouver. يجد نفسه. Je me trouverai. سأجد نفسي. Je me trouverai. Je me trouverai. Je me trouverai. سأجد نفسي. Se sentir. يشعر. Se sentir. Se sentir. Je me sentirai. سأشعر. Je me sentirai. Je me sentirai. Je me sentirai. سأشعر. S'excuser. يعتذر. S'excuser. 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 يعتذر. Je m'excuserai. سأعتذر. Je m'excuserai. Je m'excuserai. Je m'excuserai. Se fâcher. يغضب. Je me fâcherai. Je me fâcherai. سأغضب. Je me fâcherai. Je me fâcherai. Je me fâcherai. سأهدأ. Se calmer. يهدأ. سأهدأ. Je me calmerai. Je me calmerai. Je me calmerai. Se préparer. يحضر نفسه. Se préparer. Se préparer. Je me préparerai. سأحضر نفسي. Je me préparerai. إذن الفعل rester يبقى. إذا أردت أن أقول سأبقى ماذا سأقول؟ إذن سأبقى سأقول je resterai. Je resterai. سأبقى. Je resterai. قلنا سآكل. طرحت هذا السؤال في بداية الدرس. سآكل. Je mangerai. Je mangerai. سآكل. Je mangerai. إذا من وصل إلى آخر الدرس فليكتب je mangerai أو سآكل لكي أعرف العدد الذي يصل إلى آخر الدرس. ويمكنكم مشاهدينا الكرام من لا زال لم يشترك فليشترك في القناة وليفعل زر الجرس ليصله كل جديد. وحاولوا أن تدعموا القناة عبر الانتساب. اضغطوا على انتساب وادعموا القناة. ويمكنكم أيضا أن تضغطوا على جيم وتعلقوا على الفيديو بما يناسب الفيديو. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله بإذن الله.